сказала, напісаны 26 траўня 2020 года Валерыем Пазнякевічам. Ведаеце, што адбывалася, калі ў нас з'явілася нейкая надзея, вось, і ягоны верш. Я скажу вам, сябры, без эмоцый, што жыццё без надзеі атрута. Запішыце мяне ў добравольцы. Гэта будзе прыстойна і крута. Запішыце мяне беларусам, што з карэння ліцвінскага роду я гатовы пайсці супраць хлуса, каб глынуць перамогі той водар. Ну а вы гатовыя разам стаць у строй за айчыну, за веру, каб ачысціць зямлю ад заразы і вярнуць ёй растрачаны неруш? Калі так, то мы разам, браточкі, за радзіму, за гонар, за мову, каб гісторыі слаўнай слядочкі ткалі вольнага краю аснову.